oleme teinud väga palju asju koos. Suuri asju oleme teinud koos. Kuid nüüd oleks vaja ette võtta midagi veel suuremat. Midagi palju suuremat, kui me oleme siiamaani teinud. Ja kui Eestis on praegusel hetkel 4 kehtivat Guinnessi rekordit, siis meie oma saab olema 5. Juhul kui me selle edukalt sooritame. Me hakkame 50 000 mündist laduma pangakaarti. Meie soov on see, et teeksime seda üheskoos pühendunult, sest ma loodan, et me tahame kõik olla selle päeva lõpuks maailmarekordi omanikud. SEB Eesti töötajad on aegade jooksul ette võtnud palju ühistegevuslikke projekte ja neid ka edukalt korda saatnud. Kui tõstamaks ühtekuuluvust ja tugevat meeskonda vaimu, otsustasime siis endale eesmärgiks seada veelgi suurema ürituse, milleks on Guinnessi rekordi saavutamine. Rekordiüritusel on ka laiem mõte kui lihtsalt meeskonna vaimu proovile panek. Sellega soovime näidata panganduse arengut maksevahendites, kus mündid on järjest enam üle andmas oma rolli elektroonilistele maksevahenditele. Täna on selgelt tunnetatav, et elektrooniline pangandus on viinud mündid maksevahenditest kunstiesemeteks. My name is Shreda and I am the official Guinness World Records adjudicator for your record attempt today for the largest coin mosaic. I would like to say thank you to SEB for inviting me for this wonderful country, to this wonderful country. Thank you very much. Okay, I can say Paliu Una Estonia! 53,757! I would like to say welcome to the Guinness World Records family.